Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Кэл олор сэһэргэһиэх диэн аһаҕас эфиргэ тахсар биэриибитин саҕалыыбыт. Эһигини сэлэһиигэ, кэпсэтиигэ ыҥырабыт биһиги ыытааччылар Елизавета Потапова уонна Захар Иванович Федоров. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги эмиэ урукку курдук эти-сиини эрчийэр хамнаныылары оҥоруохпут, уруккуну хатылыахпыт уонна саҥа эрчиллэри бүгүн көрдөрүөхпүт. Ону таһынан бу кэнниттэн оҕуруот аһыттан, тыыкыбаттан туох астары оҥорор туһунан биһиэхэ кэпсии кэлиэҕэ Нина Егоровна. Ону кытары хас биирдиибитин долгутар дьиэ боппуруоһа. Туспа дьиэлэнии, дьиэни атыылаһыы тула кэпсэтии барыаҕа уонна буоллаҕына саха оһуохайа ураты күүһүн туһунан билсиэхпит, сэһэргэһиэхпит уонна биллэн турар ааспыт кэми ахтан урукку ырыаны ыллаһан ааһыахпыт. Онон бүгүн биһигинниин биир чаас устата үөрэ-көтө бииргэ буолуҥ. Хас биирдии биэрииттэн көрөөччү бэйэтигэр туһалааҕы иҥэриниэ, ылыныа диэн бэлэмниибит. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу өссө төгүл ыалдьыттыы кэллэ Нина Егоровна Ноева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастакы биэриибитигэр Нина Егоровна, эн олус үчүгэйдик отонноох мастар тустарынан туһалаахтарын туһунан кэпсээбитиҥ уонна онно буола саан бири диэн үүнээйини аҕала сылдьыбытыҥ. Ону ситэри кэпсэппэккэ хаалбыппыт, баһаалыста ол үүнээйи туһунан биһиэхэ сэһэргии түсэрэ. Сан бири бу тэлгэһэҕэ үүнүөн сөптөөх талах, отонноох талах. Түрдээх үчүгэйдик үүнэр, улахан көрүүгэ наадыйбат уонна кулун тутар ыйтан олордуохха сөп. Сиэмэннэн. Бэйэтэ отоннонор, отоно отоно моонньоҕоҥҥо, сугуҥҥа маарынныыр. Ити амтана дьэ эмиэ олуттардынан. Уонна отоно бөдөҥ буолар, сүрдээх бөдөҥ. Күһүҥҥү бастакы хаһыҥнарга сүрдээх үчүгэйдик минньийэн иһэр. От улахан хаһыҥҥа үлүйэр. Ол иһин дьэ көрөн үргээн отонун хомуйуохха сөп. Бу отоно хаппыта бу маннык кытаанах буолар. Оттон ириэнэҕэ буоллааны бу. Дьэ маны сиэмэтин ыларбытыгар маны ыга тутан ниччийэн, сууйан, хотон баран ылан хатарабыт. Үрдээх үчүгэйдик хатар. Төһө баҕарар элбэх сиэмэни киһи бэйэтэ хомуйуон сөп. Уонна ону курдан курдан ууран бараҥҥын сааһыгар дьэ ылан Розовай дьүһүннээх барганкаҕа сууйан отон баран олордон кэбиһэҕин. Оттон уонна туох аһылык оҥоһулларый? Морс буолар дуу, утах буолар дуу? Утах буолар, суок оҥоруохха сөп, барыанньа оҥоруохха сөп. Барыанньаны саахарга буһараҕын, бастакы бастакы буһуутугар хабархай буолар, онтон иккис иккиһин эмиэ оргутаҕын саахардаан, онно минньийэр, үсүһүгэр өссө минньийэр үчүгэй буолар, сиэххэ сөп. Бу отонун барыанньатын тутталлар гипертония ыарыытыгар сүрдээх үчүгэйдик тутталлар. Чэйгэ кутан, үүккэ кутан иһиэххэ сөп. Оттон суога ангиналаах оҕоҕо ону таһынан тымныйан ыалдьыбыт оҕоҕо сайҕанарга даҕаны, иһэргэ даҕаны эмиэ сүрдээҕин туһалыыр. Отол үстэр гуттахпытына витаминин хим биир күүһэ хаалан хаалар Витаминэ улаханнык сүппэт. Онтон сорохтор атын отону кытта буккуйаллар эбит. Баранньаны атын бэлэм оҥоһуллубут фабричный баранньаны кытта ол буоллаана уже ассорти буолар. Уже атыннык дьайар. Көннөрү барганньа курдук сиэххэ сөп дии. Көннөрү баранньа курдук сиэххэ сөп буолар. Махтал. Онтон бу биһиэхэ биһи студиябытыгар наһаа үчүгэй бу тыква аҕаллыҥ дии. Остуоруйа дойдутун курдук. Дьиэри бу тыква туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Тыкваны мин бэйэм тэлгэһэбэр үүннэрбитим балай да буолла. Тыква туһатын билэн эмтэ наһаа эмтээҕин, тотоойу да ас буоларын уонна араас ыарыыларга наһаа туһалаах буоларын билэн мин онон дьарыктанан барбыппыт. Тыква төһө баҕарар улаатар, наһаа улахан көрүүтэ суох. Кини кабачогу кабачок иин курдук үүнээйилэргэ тэҥҥэ олорор сиэмэтинэн уонна тэҥҥэ олорон баран чоннук көрүүтэ суох үүнэр. Оҕуруот кытыытынан, хортуоппуй кирээтэтин кытыытынан олордуохха сөп. Улахан улахан олох көрүүгэ наадыйбат. Дьолус үчүгэй. Билигин бу биһиэхэ залтан ыйытыылар бааллар. Баһаалыста, бастакы ыйытыы. Нина Егоровна, ити биһиги тыквабытын төһө өр харайыахпытын сөбүй? Тыква сүрдээх боростуойдук хараллар. Дьиэҕэ биир тэҥ Тураҕа төһө баҕарар сытыан сөп, сыл да сытыан сөп, ордуон да сөп. Температурата биир тэҥ буолуон наада. Хэп, он өссө ким ыйытарый? Бар. Бар. Ити маҥнайгы үүнээйиҥ сиэмэтин буорга түһэрбит кэннэ түһэр буолан баран отон биэрэрий. Ол буорун хайдааттан сиэмэтэ тыллан тыллан тахсар, үүнэр. Кулун тутар бүтүүтэ муус устарга олордуохха сөп. Отонун биэрэрэ күһүн. Күһүн. Хэп, уонна өссө ким баҕалаах баарый? Тыкыба төһө хаппырыыһый? Көрөргө Тыкыба көрөргө олох хаппырыыһа суох. Хүрдээш өйдүк үүнэр. Наһаа сиэдэрэй сибэккилээх буолар, сибэккитин эмиэ аска туттуохха сөп. Саамай элбэх витаминнаах тыкыба эбит. Кинини витаминнэр кладовойдара диэн ааттыыллар эбит. Манна киһиэхэ хаһан эмит аска-үөлгэ даҕаны туттуллар т витаминынан баай. Дьэ ону хайдах тутталларый? Сүрдээх эмис бу биһи сахалар сүрдээх эмис эти наһаа сөбүлүүбүт сыалааҕы. Ону дьэ иккис бүлүүдэҕэ буһаран баран гарнирыгар бу тыкваны эбэн буһардахха тыква дьэ ол сыабытын утары сүрдээҕин үлэлиир эбит. Онон туһалаах аска үөлгэ наһаа туһалаах. Ото бу саха иһигэр тыкваны төһө элбэх киһи үүннэрэр буолла? Тыкваны оттон үүннэрэллэр Үүннэрэллэр. Кэлин Маҕаһыыҥҥа атыыланар наһаа ыарахан сыаналаах, ону сүрдээх түргэнник бүппүт буолар. Холобур, бу тыква 8 киилэ. Тыква наһаа улахан буолар. Мин уонтан тахса киилэлээх хаамай биир бөдөҥ тыкваны үүннэрбитим, бэйэм үүннэрбит кэммэр. Ону дьэ оҕолор выставкаҕа оскуолаҕа диэннэр букатын сүрдээҕин туһанан. Онтон тыква витаминынан элбэҕинэн уонна аска-үөлгэ үчүгэйинэн олох туһалаах. Ханнык ыарыыларга холобура киһи туһанан сөбүй? Тыква туберкулезнай палочка сайдыытыгар сайдыытын олох бопсор. Аны буолланы искэҥнээх ыарыылаах дьоҥҥо наһаа туһалаах. Ону хааһыннан да иһиэххэ сөп, пюре да оҥорон сиэххэ сөп, утах сок да оҥорон сиэххэ сөп, хайда баарар маны иһиэххэ сөп. Быыкайкаан оҕолорго үс ыйыттан эмиэ көҥүллэнэр. Яблочнай яблоко пюретыгар тыкваны буккуйан баран биэрэллэр, оннугун ньуосканнан сиэтэн саҕалыыллар үс ыйдаах оҕоттон. Ото улахан дьон онно эбэн өссө эмиэ тугу бартын сиэхтэрин Аны бу хадара улахан баай үүнээйди. Ону дьэ хайдах маннык кырбастаан холобура киһи холодильникка уурар дуу ханна Дьэ маны бу кырбастаатыбыт тааны уже кини туохтуур буорту була бу мин быспыт өлүүкэм өлүүскэм бу маннык быһыллар быһаҕын. Дьэ бу бу быстыбыт бу хиэмэтэ үрдээх элбэх буолар мантын ыраастаан хомуйан бараммыт аха бу бар туга чараас чараас хаҕа чараас ону кыра гына быстылаан быстылаан бараҥын холодильникка тоҥороҕун морозильникка ол тоҥорон бараҥҥын дьэ хааһы буһардаххына хааһыга киилэ аҥаара хааһыга икки улахан столовой ложка туспа да буһаран угуоххун сөп бииргэ да туохтуоххун сөп наһаа минньитэр наһаа тупсарар сүрдээх үчүгэй хаседаҥҥа ас буолар Дьирэ күндү көрөөччүлэрбит арааһа туһаналлара буолуо бу. Өссө ыйытыы бар да? Өйдөөтүбүт ол гынан баран мин эмтэниэхпин баҕарар буоллахпына гарантиялаах туһуохту төһө туттуохпун сөбүй Тыква сиэмэтэ аҥардас бу итиннэ аптекаҕа туоланарын көрөөччүбүн бу маннык сиэмэ туохха листиктэн киһини үрдээн харыстыыр. Оннукка дьэ аптекаҕа туоланар. Ону онно туга хайда быһаарыыта барыта баар. Биэри кэнниттэн кэлэн чугастан көрүөххүтүн сөп. Эп уонна оттон кыра оҕолор холобура кыра оҕолорго биэриэххэ сөп дуу? Кыра оҕото үс ыйыттан сир. Ээ, олох туохта туга хуох эбитти. Яблокалаах Хааччаҕа хуох эбитти. Хааччаҕа хуох яблокалаах пюрены үс ыйыттан уже кыра ньуосканнан саҕалаан сиир. Дьэ, Нина Егоровна наһаа үчүгэй кэпсэтии иһин махтанабыт. Өссө даҕаны бу студияҕа көрсө туруохпут. Атын үүнээйилэр тустарынан эмиэ биһиэхэ иһин биир кэпсии, сэһэргии кэлиэҥ диэн эрэнэбит. Дьэ, кэл олор сэһэргэһиэх диэн биэриибитигэр республика араас муннуктарыгар олорор, үлэлиир чулуу дьоһун дьоннорбут, ону таһынан кыайыыны уһансыбыт үлэ тыыл бэтэрээннэрин туһунан кэпсиибит, сэһэргиибит, сюжеттары көрдөрөбүт. Билигин тахсар сюжетка спорт бэтэрээнэ, Бэрдьигэстээх олохтооҕо, холобур буолар аҕа, эһэ Анатолий Гаврильевич Осипов туһунан көрүөххэйин. 69 саастаах Бэрдьигэстээх олохтоох Анатолий Осипов күн бүгүҥҥэ дылы теннис оонньуутун тохтоппокко күн аайы мээчик охсуллуур үгэстээх. Төһө кыалларынан араас күрэхтэһиилэргэ кыттар. Киһи үөрэрэ диэн онтон кыайыы сонуннаах, мэдээл тутуурдаах дьиэтигэр кэлэрэ. Өссө биир ураты дьарыктаах эбит. Анатолий Гаврильевич сөбүлүүр спордун туһунан бэрт сэдэх хомуурунньуктаах. Армияҕа службалаан баран 1968 сыллаахха Бэйэм бу күрэхтэһиилэргэ кыттыһыппын университекка сылдьан, Дальнай Востокка сылдьан, саатын да таһымнаах күрэхтэһиигэ сылдьыппын манна бэйэм университетка уһуруйан испитим. Онтон манна кэлин өссө манна салгыы 1970 сыллаахтан бүтүн Союз күрэхтэһиилэрин уонна Европа чемпионаттарын уонна аан дойду чемпионаттарыттан эмиэ элбэх суруйаллар этэ. Олору бу хаһыаттан кырыйаммын анаан-минээн советскай спорт хаһыаты уруттарар этим. Онтон вырезкалаан бу системалаан вырезкалары мунньан килиэйдээн Онно өссө кэлин бу настольный теннис диэн журнал бэчээтэр буолтуҥҥанна бу биир бастакы нүөмэрдэрэ бастаан хаһыат курдук этэ. Онтон бу кэлин Светой варианынан тахар буолбуттара. Бу кэлин хас сылтан сыл аайы тупсан бу таарыччы эттэххэ 1990 сыллаахха Москваҕа печатный журнал бүтүн российскай манна мин сатыйам таххыбыта. Манна улахана аатырбыт биһиги улаханнык биллэр ырыаһыппыт Алексеев Александр Поликарпович Европа чемпиона. Это бүтүн Россия билетигэ түөрт чемпиона кини туһунан статья бэчээттээн тураллар. Династия Доҕордууровых диэн бу эмиэ российскай журналга таххан турар. Анатолий Гаврильевич республикаҕа икки төгүл чемпион буолан турар, онно уо сэттэ призер ахсаанын эбэн кэбиһиэххэ. Манан эрэ дуоһуйбакка биһи геройбут Сахабыт сирин көмүскээн Дальний Восток үс төгүллээх призера буолан турар. Быйыл республика депутаттарын спартакиадаларыгар эдэрдэри кытта тэҥҥэ оонньоон, финалга 35 саастаах Чурапчы бэрэстэбиитэлин кыайан, кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынынан буолбута. Горнай улууһун сборнайын составыгар кини бэтэрээннэргэ эрэ буолбакка, лаппа эдэр составка киллэрэммит кини өссө да үрдүк ситиһиини иһитэригэр билэбит уонна эрэнэбит. Ону кини ол курдук Илээхтик бу күн бүгүнүгэр дылы дьарыктана, хамсана, үлэлии хамсыы сылдьар диэн этэбит. Билигин эдэр эрчимнээх, биэс оҕо аҕата, сэттэ кырачаан сиэн эһэтэ биир сиргэ олорбокко тыа сирин олохтооҕун чэрчитинэн сүөһү-сылгы көрүүтэ, от-мас бэлэмнээһин быстыбат түбүгэр сылдьар. Дьэти курдук көхтөөх үлэһит дьон хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии улууска олорор буолуохтаахтар. Кинилэр тустарынан билиһиннэриэххитин баҕарар буоллаххытына, үлэ бириэмэтин кэмигэр биһиэхэ эрийэн тахсар буолаарыҥ. Эрийэр нүөмэрбит 4 2 03 4 3. Тоҕуһун сыллартан саҕалаан бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх ааптар быһыытынан биллибит, биллиилээх суруналыыс Борис Иванович Павлов таһаарбыт «Сахалар дьылҕа хаан ыйааҕынан» диэн кинигэтин бу тутан олоробут. Бу кинигэҕэ саха норуотун чулуу дьонун, бэйэтин көлүөнэтин үрдээн ытыктыыр дьоннорун туһунан суруйбут. Бу кинигэ көмүөл кинигэ кыһатыгар 2013 сыллаахха тахсыбыт. Манна кинигэни киһи ылан ыччаттарга, сиэннэргэ, оҕолорго өйдөтөр, кэпсиир курдук бэлэх да уунуохха сөп. Так. Бу кинигэни холобура арыйа баттаатахха, мин көрбүтүм холобура чулуу дьоннорбут Ойуунскайтан, Алампаттан саҕалаан бары бааллар. Ону таһынан буоллаҕына театр үлэһитэ, үлэһитэ буоларын быһыытынан аан бастаан арыйан бараммын Маргарита Борисова артыыска коллегам, дьүөгэм туһунан манна суруллубут эбит. Артыыс быһыытынан кини киинэҕэ хайдах хайдах уһуллубутун, Кэпсэнэригэр били интервью тахсыбыт эбит. Ол туһунан баар. Аны туран ырыаһыттар норуот бары таптыыр ырыаһыта мелодиһа Галина Шахурдина, Ольга Петровна Иванова курдук дьоннор бааллар. Аны дьахталлартан саха бастакы поэтессата Варвара Потапова кэргэнэ Василий Савин туһунан эмиэ үчүгэйкээн баҕайы ахтыы баар. Холобура бу кинигэни киһи биир тыынынан ааҕан кэбиһиэх курдук тыла-өһө тиийимтиэтэ, өйдөнүмтүөтэ үрдээх үчүгэй уонна хаамай күндүтэ диэн наһаа үчүгэй бу улахан баай маннык хаартыскалар бааллар. Дьэ онон ааҕаргытыгар ыҥырабын. Сөп. Саха төрүт үҥкүүтэ хас биирдии саха киһитигэр этигэр-хааныгар иҥэн сылдьар. Оһуохайдаан бардаҕына, сылайбытын даҕаны, ыалдьыбытын даҕаны умнар дэһэллэр. Кэнники кэмҥэ эдэрдиин эмэнниин бары оһуохайга сүрдээх көхтөөхтүк түмсэр буоллулар. Оһуохай ураты тыынын туһунан биһиэхэ кэпсии сэһэргии кэллэ Арчы дьиэтин салайааччыта Валентина Ивановна Бочонина. Үтүө күнүнэн. Дьэ, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Баһаалыста олор. Дьэ, сэһэргээ. Арчы дьиэтин иһинэн араас били мероприятиялары ыытаҕыт да. Онно буоллаҕына, дьэ, бу ол тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ оһуохай буолар. Онно бу оһуохай хайдах холобура, дьону хайдах түмэҕи, хантан истэн кэлэллэрий? Чэ уонна уопсайынан даҕаны оттон биһи билэр буоллахпыт оһуохай хас сыла буолла? 28. 28 сыла туолла. Дьэ уонна бэйэҕит үлэҕит туһунан баһаалыста кэпсээ. Дьэ махтал буолуохтун. Бастатан туран аҕа көлүөнэни бу аҕа саастаахтар декадаларынан уонна тыа дьоно буоллахпыт дии бука бары. Онон бүгүн тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ кэпсэтиибитин саҕалаатахха Арчы дьиэтэ бу нэһилиэнньэ араас араҥатын, бары саастаахтары хабан үлэлэтэр. Ол курдук оҕо оскуола үөрэнээччилэригэр бу ырыа-тойук, хомус, фольклор куруһуктара үлэлииллэр. Маны сэргэ биһиэхэ эҕэрдэ сандал саас, два языка, два крыла, знаток традиционной культуры и языка народа саха, уонна тыл хоһууна курдук сылын аайы ыытыллар фестивалларбыт, конкурстарбыт ыытыллаллар. Оннуттан өрүүтүн маастар-класстарга оҕолор кэлэ тураллар. Бу күн бэҕэһээҥҥэ диэри Харбалаах маастардара национальнай оонньууларга ыыппыттарыгар икки оскуола түөрдэн оҕо кэлэн кыттан барда. Уонна то ыччат дьоҥҥо биһиэхэ бу Дьокуускай бары үөрэхтэрин кыһаларыгар үөрэнэр устудьуон дьон землячествота чэппиэр аайы бэйэтин программатын ыытар. Уонна тон эдэр дьон ыал буолууларыгар бу уруу тэринэллэригэр арчы дьиэтин быһа ааспаттар. Маны эргеттон орто аҕам хаастаах дьоҥҥо истэ-билэ сылдьаллара буолуо биһиэхэ Далбар диэн народнай ырыа коллектива, Чараҥ, Иэйии ырыа үҥкүү коллективтара, маны сэргэ Өрөгөй диэн эр дьоннор ансамбллара, Арчы дьиэтин хора үлэлииллэр. Маны үрдээх энтузиаст дьоннор бу Валерий Герасимович Иванов уонна Раиса Никентьевна Винокурова салайан ыыталлар. Уонна бу холобурун Эрэл доруобуйа кулууба доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ анаан икки бөлөҕү тэрийэн ыытар. Быйыл эмиэ саҥа бөлөҕү Любовь Дмитриевна Барашкова эмиэ ыҥырар. Онон буллаҕына онно бу интэриэһиргир дьону эмиэ таарыйа ыҥырабыт. Оны Афанасий Семенович Федоров авторскай оскуолата сылы быһа үлэлиир. Ити сиэр-туом оскуолата. Ону сэҥээрээччилэр биһигини кытта эмиэ билсиҥ. Уонна оттон оһуохайы этэр буоллахха өрөбүл аайы тиһигин быспакка бу өрөспүүбүлүкэтээҕи оһуохай обществота оһуохайы ыытар. Ол курдук оттон Ол дьэ холобура бу дьону түмүү көҕүлээһин кистэлэҥэ туохха сытарый? Оттон дьэтиннэ сэбиэскэй кэмҥэ холобурун бу киин эҥэргэ оһуохай эстэ быһыытыйбыт эбит буоллаҕына, суоҕун кэриэтэ эбит буоллаҕына, Бүлүү мынан талааннаах дьоно ити оһуохайы симэлиппэккэ илдьэ кэлбит үтүөлээхтэр уонна бу оһуохай түмсүү түмсүүнү кинилэр сүнньүн туталлар диэххэ наада. Уонна хаамай бу биһиги оһуохайбыт салалтата хаамай үчүгэй үлэтин өрүтэ диэтэххэ Бу бары улуустарга оһуохай бэйэтин түөлбэ үгэстэр бааллар буоллаа дии сүппүттэр. Маны сөргүтүүгэ улахан үлэ ыытыллар. Онон син сир сир аайы тиллэн иһэр. Уонна оттон ол оһуохай общество бэйэтэ уран тыллаахтарга литературнай түмсүүлээх, маны эргэ уус ааха. Дьэ махтанабыт Валентина. Билигин рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит. Кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Биһиэхэ ыалдьыттыы олорор Арчы дьиэтин салайааччыта Валентина Ивановна Бочонина. Кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэти кэпсээни салҕаатахха бу уран тарбахтаахтар түмсүүлэрэ диэн эмиэ бу оһохой общество иһинэн үрдээх элбэх талааннаах дьон бааллар. Маны сэргэ бу спортивнай секция диэн эмиэ баар. Дуобакка, сахалыы национальнай оонньууларга өрүүтүн турнирдары ыыталлар. Онон бэйэлэрэ олох былааннаахтык үлэлииллэр, тематическай былаан бөҕөтө. Бүгүн холобурун тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр аналлаах тематическай күн ыытыллар. Аныскы өрөбүлгэ ийэҕэ аналлаах ийэҕэ махтал программата ыытыллыаҕа. Ол курдук дьэ кинилэр сиидэс паалаҥын диэн туох да темалара үрдээх үгүс. Уонна оттон биллэн турар улахан бырааһынньыктарбытыгар ити бу түмсүүлэрбитигэр, түһүлгэлэрбитигэр республика күнэ буоллун, ыам ыйын бастакы күнэ буоллун, кыайыы күнэ буоллун, бары бу улахан болуоссаттарбытыгар тахсан улахан оһуохайы тэрийэллэр. Инньэ гынан оһуохай бу хас биирдии киһи бу ураты культуралаах омук сорҕотобун, бу норуот сорҕотобун, саха омугун сорҕотобун диэн манна патриотическай тыына киирэр биир өттүнэн, икки өттүнэн буллаҕына бу оһуохай биллэн турар түмэр сомоҕолуур уонна өйдүүн санаалыын чэбдигирдэр биир коллективнай өйгө киллэрэр. Кырдьык даҕаны били ыһыахха сыттахха олох маны торуоскалаах кырдьаҕастар хаама сылдьа курдуктар онтон буоллаҕына оһуохай түһүлгэтигэр үктэннинэр даҕаны олобуруос хас эмэ чааһы быһа оһуохайдаан киирэн бараллар. Дитиннэ туох эрэ ураты күүс баар эбит. Ураты күүс баар. Онуохаттан Эппитигэр сииммитигэр дуохайдар туора маннык туох хаалбыт эбит Баар эбит. Төрүт былыргы генетическэй өйдөбүл буолу. Сөп, онтон буоллаҕына бу ыччаты тардар курдук холобура эһиги бу оһуохай тылын этээччилэргэ күрэх бөҕө ыытаҕыт. Ити бу ыһыах ыһыах эрэ кэмигэр ыытаҕыт дуу эбэтэр бу сыл иһигэр эмиэ ханнык эрэ бырааһынньыкка эмиэ ыытаҕыт? Хайаан даҕаны ыччаппытыгар тиэрдиэхтээх тустаахпыт. Ол иһин буоллаҕына бу сылын аайы ыччакка аналлаах туспа түһүлгэлэри эмиэ тэрийии буолар. Онно оттон ыһыахха эҥин бу холобурун ити олоҥхону ылан көрөр эбит буоллахха бу үс түһүлгэнэн ыытаһатыыбыт дии. Оһуохай даҕаны эмиэ итинник барара наада курдук. Оннуттан оһуохайга кэлин бу тэрийээччилэр өттүлэриттэн улахан болҕомто ыытыллар. Инньэ гынан ыһыахха били улахан бириистэр тураллар дии. Сылгы курдук, массыына курдук. Инньэ гынан били дьон интэриэһин күүскэ тардан били ыччат дьон эмиэ итиннэ наһаа тардыһар. Онон буллаҕына оһуохай бу кэлин Гиннес рекордун иҥин олохтоон уопсайынан хайдар тосхолго киирдэ. Дьэ Валентина Ивановна наһаа үчүгэй олох кэпсэтии буолла. Эйиэхэ бары махтанабыт. Залга биир эмэ киһи өссө тугу эмэ тыйытыан баҕарар да? Баҕалаах киһи бар да? Кимиэхэ барый? Ити баарын эттиҥ дии, оһуохайга оһуохайга өрөбүл аайы мусталлар диэн. Хас чаастан мусталларый уонна төһө элбэх киһи мустар буолааччыный обычно? Күнүс биир чаастан өрөбүл аайы Арчы дьиэтигэр түмсэллэр. Уонна буолла киэһэ алтаҕа диэри чуолкай буолар. Онто хороҕор уһуон эмиэ сөп. Уонна оттон улахан бырааһынньыктарга били улуустартан, нэһилиэктэртэн ыалдьыттар кэлэллэр. Онон дьэ эһигини эмиэ бу оһуохай түмсүүтүгэр өрөбүлгэ Арчы дьиэтигэр ыҥырабыт. Махтал. Валентина Ивановна өссө даҕаны көрсүөхпүт тиһаныыбыт, саха куттаах дьоннор кэпсиирбит, сэһэргиирбит элбэх буоллаа дии. Оннук буоллаа дии, онон Оһуохай общество итини бэйэтин сайдыытыгар киллэрэр. Холобурун бэйэлэрэ били чилиэннэригэр босхо, онтон холобурун саҥа кэлэр дьоҥҥо кыра билиэттээхтэр. Сөп. Хас биирдии киһи күҥҥэ 15 мүнүүтэ дьарыктаннаҕына, эт-хаан өттүнэн чэбдик, өйө-санаата сырдык буолар диэн этэллэр. Билигин чэгиэн чэбдик буолуоҕун диэн рубрикабытыгар көһүөҕүн. Дьэ бу Захар Иванович инники биэриилэрбитигэр сүрдээх үчүгэй хамсаныылары көрдөрбүтэ. Көрөөччүлэрбит оҥоро сылдьаллара буолуо диэн эрэнэбит. Бүгүн буоллаҕына эмиэ атын хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Өссө да үтүө күнүнэн сыры аайы хамнаныыларбытын эбэн иһиэхпит. Дьэ биһиэни барыта бу хамнаныыларбыт бу сис тоноҕоһугар уонна сүһүөхтэргэ үлэ. Ону би бу чэбдигирдиэхтээхпит. Ону ити ааспыт таһырыга хатылаан эппитим оҕонньоттор эбэтэр эмээхиттэр урут көрүстэхтэринэ дьэ аан бастаан сэһэргэһиилэрэ хантан туох умнааххын, доруобуйаҥ хайтаҕый, онно хайаан даҕаны бастакы тыллары сиспинэн үчүгэйбин эбэтэр ол сиһим мөлтөөтө, сиһим оло иэдэйдэ. Ол аты бу сис тоноҕоһо киһи доруобуйатын тутан сылдьарыгар наһаа улахан суолталаах эбит. Ол иһин ити Япония инженерэ, учуонай Касуза Ниши айбыт ньымаларынан, кини методикатынан ити мин хас сарсыарда кыайыы биэн сыла успуорт дыбарыаска саастаахтары дьарыктыым бу манна залга кэлэн олорооччуларга миэхэ дьарыктанар үс киһи баар сарсыарда көтүппэккэ дьарыктаналлар уонна доруобуйаларын доруобуйаларын туруга билин олоо үчүгэй диэххэ наада. Ону кыратык бастаан хатылгыбыт Тыылланнааһын сарсыарда туран баран бу уҥа илиибитин өрө астахпына хаҥас атахпытын иннин диэки тэбэбит хардары-даары хаҥас илиибитин өрө астахпытына уҥа атахпытын иннин диэки тэбэбит. Ол кэнтэн били кэпсээбитим дии. Биир мүнүүтэ устата капиллярдарга үлэлээтэххэ атаҕы уонна илиини илигэрэттэххэ биир мүнүүтэ устата илигэрэттэххэ киһи 15 мүнүүтэ сүүрэн кэлбит курдук бу тымырдаргар ноҕуруска бэриллэр. Ол иһин сүрдээх туһалаах упражнение бу. Оны үчүгэй баҕай хамсаныы Ити биир мүнүүтэ устата тохтолу оҥоробут. Дьэ манна маан сэргэспитин бу кырдьаҕастар кытары төһө дьарыктанаатыгын диэн туоххут ыалдьарый, сүһүөххүт ыйын хаттаҕа диэн сэһэргэспиппит ити. Сүһүөх доруобайа, киһи этэ-сиинэ доруобайа барыта сис тоноҕоттон тутулуктаах. Ону да ааспыт сиргэ көрдөрбүт эрчиллиим бу золотая рыбка диэн ньучалды эбэтэр буоллаҕына кыһыл көмүс балыкчаан диэн маннык сис тоноҕоһун маннык куйманатан эрчиллии наһаа уустук, ону өссө төгүл көрдөрөбүн. Ону атахпытын өрө көтөхпөтөхпүтүнэ ол хатаан табыллыбат. Атахпытын хайаан да бурдук уонча сантиметр өрө көтөйөхпүн наада. Оччоҕуна эрэ табыллар бу упражнение. Көрүн эрэ бу. Бу холобура атахпын өрө көтөхпөтөхпүнэ бу хытан эрэ бурдук куйманнаан хатаан тахсан кэлбэт. Хымыйа куйманнаан тахсан кэлэр. Онтон өрө көтөхтөхпүнэ дьэ манна хиспитигэр сүрдээх үчүгэй ноҕуруска бэриллэр бу. Маны биир мүнүүтэ устата тохтоло оҥордоххо киһи сиин устатын тухары курдук үөһэттэн аллараҥа тиийэ маннык сүүрээннэр бараллар. Ол аата тымырдарбыт барыта маннык хамнааннар тымырдарбыт устан хаан барыытын аһа биир. Наһаа үчүгэй упражнение ити. Онтон буоллаҕына халгыыта буоллаҕына дьэ маннык. Эмиэ ыһытан эрэ оҥоробут бу. Атахпытын манна холбуубут. Маны олорон эрэтэр, туран эрэ эмиэ оҥоруохха бу. Тарбахпыт төбөлөрүн холбоон баран ыга баттыыбыт. Уон төгүл. Уон төгүл ыга баттыыбыт, онтон тарбахпыт төбөтүттэн ытыспытыгар диэри бу. Онтон ытыспытыгар ыга баттыыбыт. Итиннэ туох туох тахсан кэлэр итиннэ бу. Бу тарбахпытынан маннык ыга баттаатахпына тарбахтарбыт сүһүөхтэригэр ноҕуруска бэриллэр, күүстээх ноҕуруска бэриллэр. Күүскэ маннык өсөөннөрөн ыга баттыыбыт. Онтон буоллаҕына бу туохпутугар ытыспытыгар ыга баттаатахпына бу бэгэччикпитигэр улахан ноҕуруска бэриллэр. Онтон буоллаҕына бу ытыспытынан ытыспытын утары тутан баран күүскэ баттаатахпытына тоҥолохпут сүһүөхтэригэр уонна бу санныбыт сүһүөхтэригэр улахан ноҕуруска бэриллэр этэ. Эмиэ маан эппиппит курдук эмиэ ити бу эт хаан устун тымырдар устун синньигэс тымырдар устун хаан сүүрэрэ биир. Эһиги манна истэн олорооччуларын республика олохторо өйдөөн кэлин биир киһи Синньигэс тымырдарын улаатын нууччалыы капиллярдарын ылан бэйэ-бэйэтигэр салхаатахха 140 тыһыынча метрэ буолбатах километр тахсан кэлэр. Биир киһи синньигэс тымырдара аан дойдуну экваторынан хастан эргийэн сөп. Оннук элбэх тымырдаахпыт биһи. Дьэ ол тымырдарбытын биһиги ити хаан сүүрэрин бохсуллубат гына нормальный курдук. хаан эргиирэ үчүгдүк барарын курдугун эти бу эрчиллиилэр барыта онно туһалаахтар. Ону салгыы буоллаҕына кэлэр биэриилэргэ биир мантыбытын хайыннарыммыт эмиэ оҥоруохпут. Дьэ, Захар Ивановичка махтаныаххайын. Күндү көрөөччүлэр бу курдук Захар Иванович көрдөрбүт хамсаныыларын 15 мүнүүтэ иһинэн оҥордоххутуна чэгиэн-чэбдик буолуоххут. Билигин тыа иһигэр олорор дьон аныгы олох ирдэбилинэн толору хааччыллыылаах дьиэлэри үчүгэй баҕайытык оҥостор оҥостон киирэр буоллулар. Дьиэ ис-тас көрүҥүн тупсаҕай көрүҥнээх гына оҥостор буоллулар. Дьэ бу Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгин биир киэн туттар ыалыгар Дорофеевтар дьиэ кэргэттэрин туһунан сюжеты көрүөҕүн. Саргылана Николаевна уонна Герасим Герасимович Дорофеевтар 46 сылларын бииргэ быр-бааччы олороллор. Үс оҕо ийэлээх аҕата, эбээ-эһээ буолар дьону билэн, оҕолорбут туһугар үлэлиибит-хамсыыбыт, биир сиргэ олорбоппут, оннооҕор эдэрбитигэр түспүт курдукпут дииллэр. Биоһанча ыанар ынаҕы көрөн олорбут бааһынай хаһаайыстыбаларын сыыйа кыччатан, билигин сылгы көрүүтүгэр көһөн арыый да бириэмэлэннибит дииллэр. Киирбит киһи сөҕө көрөр улахан дьиэлэрин ис-тас бараанын оҥорон, киэргэтэн, тупсаран иһэллэр эбит. Ордук дьиэҕэ киирбит киһи дьиэ үрдүн сөҕө көрөр. Арааһынайар мин ол бу хартыынаттан сурунаалтан оттон манна көрө-көрө маннык гыныаха бурдук гыныаха өссө наһаа үчүгэй буолуо эбит диэн бэйэм санаабын да этэр этим. Оннуттан сүбэлэһэн бараммыт бурдук кырдьык хайыаха сөбүтэн маннык уолаттар оҥороллорун бу уолаттарга баран сакаастыаххайын диэн оҥотторбуппут. Ону бу бу маны станок мин отун үчүгэйдик билбэппин хайдах оҥоһуллар үһү. Герасим Герасимович дьэйэн оҥорбут буолуохтааххын манна элбэх үлэни. Оттон бу оҕолор көмөлөрүнэн эмиэ. Кинилэр көмөлөһөннөр бу оҥоһуллубута бу станок Станогунан диэбит. Сайдыбытын кэннэ кэлбитин кэннэ бу станогунан оҥоһуллубут оһуор бу дьиэрдэ. Тугунан хааллан турарый? Бу тоһоҕонон хааллан турар. Төһө өр турда бу маннык? Бу Ыраатта, уонта таххан. Уонтан таххан турда бу. Ол ити туохха кухня турааччы ол хааллыбыт ыраатта. Станок уонна киһи илиитинэн хаһан оҥорбут үлэтэ биллэн турар уратылаах. Уһун кэмҥэ мастан кыһыллан оҥоһуллубут оһуор ордук чугас сылаас буоллаҕа, ол да иһин элбэхтик мустар чэйдиир сирдэрин киэргэппиттэр. Тыа сиригэр толору хааччыллыылаах, уулаах-хаардаах гына туттарар, эбии киллэрэр табыгастааҕын олоххо холкутук киирэрин сүбэлииллэр. Бэйэлэрэ былырыын киллэринэн түбүкпүт биллэ кыччаата диэн кэпсииллэр. Онон туалеттаахпыт, баанналаахпыт, истирээлинэй массыыналаахпыт аптамаатанан наһаа үчүгэй. Урукку курдук дьэ таҥас сүйэрин уута баһыахха уута сылытыахха диэн буотах. Уга хонопка эрэ баттаан кэбиһэбит. Сынньалаҥ. Ала кырдьар хааспар дьэ бу үчүгэй тугу хайаата диэн оҕонньорбор махтанартан санаабаппын билин. Тыа хатаныы бөҕө буолла дии. Билигин тем более бу маҕаһыыҥҥа барыта атыыга баар. Киһи туохха наадыйара барыта онон киһи бэйэтэ баҕарыан эрэ наада. Холобура көрөр дуоһуйабын, үөрэбин. Уонна сөттөн билиин да туохпут элбэх аны холобура таһырдьан үчүгэй баайына сайыҥҥы дьиэ туттубут киһи диэн былааннаахпыт. Ону хайдах гына тута сатыахпыт. Аны тиэргэммитин кытта үлэлэһэ сатыахпыт тиэргэтэн иинэһин биһи кырдьаҕас дьон тиэргэ баран хааллахпыт оҕолорбутугар хаалыбылла диэн барыта иҥнэр таҥнары Ол туох өттүн хаалларбакка иһин оҥоһуулаах оҕус гына оҥоруохпут. Оҥоро сатаабыт киһи диэн. Ити курдук арыый бириэмэлэммиччэ нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиннэр көхтөөх кыттааччылара ырыаһыт, үҥкүүһүт буолан олоробут диэн күлэ-үөрэ кэпсииллэр. Биллэн турар, тыа сиригэр дьиэ ис-тас үлэтэ бүтэн биэрбэт, аны оҕолорун дьиэлииргэ сорук турар диэн санааларын этэллэр. Иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэҥҥэ санааларын ситиһэллэригэр баҕарабыт. Дьэ, кырдьык даҕаны киһи сатаабатаҕа суох дииллэрэ сөптөөх. Киһи бу көрөн олорон астынар, дуоһуйар, сөҕөр-махтайар. Оттон куорат сиргэ туспа дьиэлэни, дьиэни атыылаһыы туох эрэ иһин ыарахаттардаах буолар. Холобура, бары билэбит, баантан иэс ылан, эбэтэр кредикка, ипотека киирэн туран дьиэни атыылаһабыт. Кэнники үгүс, үгүс уларыйыы киирдэ дииллэр. Бу туһунан итиэннэ ипотека, кредит бырыһыанын туһунан уонна итиннэ сыһыаннаах ыйытыыларга эппиэттии, кэпсии, сэһэргии кэллэ. Дьиэ-уот атыытынан дьарыктанар недвижимость в Якутске компания салайааччыта. Олег Семенович Пермяков. Үтүө күнүнэн, Олег Семенович. Үтүө күнүнэн. Күндү көрөөччүлэр, 4 38 97 нүөмэргэ эрийиэххитин сөп, биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Дьиэри кэпсэтиэххэ, бу кризиһинэн сибээстээн, холобура, дьиэ-уот сыаната төһө халбаҥнаата? Отут билигин бары да хорохто билэр дьэргүп болу урукку тутуллан киирбит бэлэм дьиэлэргэ хыына түһэ турар. Тоҕо диэтиргин билигин льготная ипотека тутулла хаҥа дьиэлэргэ диэн көрүллүбүтэ. Иннигинэн онно 15 бырыһыан, 11 аҥаар бырыһыантан 12 точнее бырыһыан. Ол иһин бары тутулла сылдьар дьиэ барахатыыллар. Онтон уже дьиэҕэ 14 аҥаар, 17 бырыһыан холобура киһи дохуотуттан хас сылга ыларыттан первоначальный доход төһөтүттэн көрөннөр быдан бырыһыана үрдүк бэлэм дьиэҕэ. Ол иһин аҥа дьиэ ылаһатыыллар. Оттон ити элбэх квартиралаах дьиэни тутуу игин холобура ол билигин туттаран киириитэ холобура хайдаҕый? Оттон бу чугас эҥэр эрдэттэн тутан хаалаабыт чугас эҥэр киириэхтээх дьиэлэр ол олор чахчы киирэллэр. Тоҕо диэтэргин бу поддержка, льготная ипотека, государственная поддержка онно үрдээх улахан оруолу оонньоото. Онтон уже тутуллан 2-3 сылынан тутуллан киирэр дьиэлэргэ онно ыарахаттар баар буолуохтара мин бэйэм санаабар. Тоҕо диэтэргин билигин уже Ынырык элбэх киһи строителлэр дьиэ тута сылдьаллар, олорго чисто барыта квартиралара атыыга бараллара ыарахан соҕус буолара буолуо. Онтон холобура бу пенсияҕа холобура тахсыбыт дьон ипотекаҕа киирэрбит сөптөөх дуу? Уонна холобура хас сааспытыгар диэри? Оттон табыгастаах буолуой? Билигин это ол кырдьар сааһынан тахсыбыт пенсия тахсыбыт дьоннорго биэрэр да буоллахтарына банк олох кыра бырыһыаны биэрэр или боростуойдук аккаастанан кэбиһэллэр. Ону таһынан пенсия таххан баран үлэлии сылдьар дьоннор бааллар, олорго эмиэ кыра соҕус суумманы биэрэллэр. Онтон онтон санааҕытын түһэрбэккэ эрэ дьигинэн ол бэйэҕит буолбакка оҕолоргутугар сиэннэргитигэр созаемщик эбэтэр поручитель буолуоххутун сөп. Олег Семенович, биһиэхэ көрөөччүлэрбит эрийэн кэллилэр. Истиэххэ эрэ. Алло? Алло. Мин бу Чурапчылыыбыттан саҥарабын. Ити билиҥҥи тутуллар дьиэлэр 100% хаачыстыбалара эппиэттиир буолуо дуо диэхпин баҕарабын, тоҕо диэтэххинэ, дьоннор атылаан киирбиттэрин кэннэ дьиэ хамнаан истиэнэтэ хайтааһыннаах, түннүктэрэ эҥин диэбит курдук чэ, хаачыстыбата наһаа оччотооҕу быһыылаах дуу диэхпин баҕарабын. Чэкэнчик оруннаах вопрос буолла. Ото дьигинэн билигин тутааш любой саҥа дьиэ тутулла сылдьар дьиэ хамсыыр тоҕо диэтэргин таас дьиэ боростуойдук эттэххинэ бетон сииктээх этэргэ дылы бастаан бадараан курдук буолла. Ол иһин кини хаһан кууран оннун булуор дылы иһин биир дьиппинийэн ол хатан хамсаан биэрэр намтаан биэрэр. Ол түмүгэр оннук түннүктэр хайдыылара эбэтэр истиэнэ хайдыыта иһин баар буолар. Тугутун били дьиэ тутуллан киирэр госкомиссия диэн бараллар. Онно хайаан даҕаны барыта бэрэбиэркэлииллэр, хөп түбэһэр дуһуохтуу, онно качествотын. Уонна оттон гарантийный срок диэн баар. Онно 5 сыл иһигэр ол строитель ол тутуллубут дьиэҕэ любой тугу эмит алдьаннаҕына босхо оҥорон биэрэр Договордарыгар баар буолан да. Сөп. Оттон холобура бу хаастаах дьоҥҥо аналлаах биэрии буоллаҕа дии. Холобура дии сиэннэригэр иин дьиэлээрилэр холобура оҕолоругар иин поручитель буолуохтарын баҕараллар. Ол туһунан баһаалыста кэпсээ. Хас саастарыттан эмиэ хас саастарыгар диэри көмөлөһүөхтэрин сөбүй? Ол эмиэ баан иһин биир доходу бастатан туран көрөр. Үлэлиир дьиэ пенсионер буоллаҕына оннук дохуота иһин биир көстөр. Иннигинэн олору эдэр дьоннор, конечно, хамнастара кыра оҕус буолуон сөп бастаан дьаан эрэ дьоннорго. Онно иһин биир үлэлиир дьиэ пенсионер дохуоттаах ол онтукатын подтверждениелаах буллаҕына поручитель быһыытынан киириэн сөп. Аны туран бу биһи куораппытыгар били үрдүк паа дьиэлэри тутар буоллулар. Холобура 16 этээстээх иин саамай үрдүк дьиэлэр быһыылаах дии. Олор бу хаачыстыбалара хайдаҕай? Оттон иһин биир ол били эрдэ эппитим курдук ол качестводан дьиэ тутуллан киириэр дылы бэрэбиэркэлииллэр госприемка. Онон иһин биир нормативка барытыгар эппиэттиир, оннук биһиги тымныыбытыгар тулуйар буолуон наада. Оннук ээ. Сөп. Билигин рекламаҕа тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Кэл, олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Биһиэхэ бу студиябытыгар ыалдьытты кэллэ дьиэ-уот атыытынан дьарыктанар «Недвижимость Якутский» компания салайааччыта Олег Семенович Пермяков. Уонна бу көрөөччү боппуруоһа тиийэн кэллэ. Алло. Алло. Дорабылару. Дорабыларун. Поручитель буолар киһи үлэлиир сааһа хааччахтана да пенсионер. Отун холобура пенсия тахсан да баран үлэлии сылдьар дьоннор булахна уопсай дохуоттаах булахытына поручитель буолахытын сөп. Сөп, аны буоллана саастаах дьон дьэ бу ипотекаҕа сүүрэр-көтөр холобура хайдар ыарахаттардаах курдук ти. Холобура чопчу ханна аан бастан тиийиэхтээхтэр. Оттон бастатан туран биһиэхэ кэлэ дьыллара ордук бу Якутскай куорат Октябрьская один кабинет один диэҥҥэ. Октябрьская один кабинет один. Онно кэллэ холбура тус тус киһи тус туһунан арааһынай балаһыанньалаа дии. Онон тон көрөн уже хайдах табыстаанын хүбэлээн биэриэхтин сөп. Хэп. Онтон булан аны тутуу тэрилтэтэ олус элбэхтэр. Холобура хаччыны хомуйан бараныр хүтэн хаалбыт тэрилтэлэр эмиэ бааллар. Дьэ оннукка биһи хайдах буолабытый? Ханна тиийэбитий? Оттон эмиэ боростуойду биһээ кэллэххитинэ босхо баһаран биэрэбит барытын. Ким тутан киллэрэн хөп, ким явно кадыр тутан киллэрэр хаарбах уруккаттан наар хойтатар игин диэн билэн олоробут биһи куораппыт кыра буолла ди. Сөп, чебет эбит. Дьэрэ уонна бу залтан баһаалыста ыйытыылар баалар быһылаах. Олег Семенович, улуустан улууска олорор киһи куоракка квартира ылыан сөп дуо? Үлэлиир дохуоттаах буоллаҕына ылыан сөп. Холобура, ипотеканан да киирэн, первоначальный взнос диэн онно көрүллэр, уон бырыһыан хаамай кыччаабыта. Эбэтэр оттон дьиэ тутуутугар эмиэ ипотека кредит ылыахха сөп. Эбэтэр холобура, саамай боростуой тарҕаммыт схема диэн бастаан кыра хос атыылаһаллар, онтон кыра-кыратык эбэн атыылаан улаатыннаран иһэллэр. Оннук гынаннар үксүлэри ылаллар. Ноутбугу көрдөрөҕүн да. Сөп. Уонна өссө Олег Семенович, чааһынай дьиэни атыылаһан барыстаах туу или квартираны дуу? Онтон бу эмиэ наар киһи киһиттэн тус-туһунан холбура ким эрэ ол чааһынай дьиэ иһин биир куоракка кытыы хоос турар буолар, центрга олох аҕыйах баар бааллар, билигин хаалаллар. Иннигинэн бу үлэҕэ сылдьарга хайдах табыгастааҕа. Онтон куорат кытыытыгар наһаа тэйиччи буоллаҕына, онтон аҥардас сылдьарга ыарахан соҕус, только олор хыаналара чэпчэки буолааччылар. Онтон центрга квартиралар били сылыттан эмиэ тутулуктаахтар. Ол иһин табыллар булланытын куорат иһигэр үлэлиир киһиэхэ квартира ылбыт ордук. Эн бу ноутбуктаах кэлбиккин, манна эн сайткын көрдөрөрдө? Холобура, мин бу манна интернети билигин чисто бары билэллэрэ буолуо, оттон хаастаах дьоннорго иһин бии сиэннэрдээхтэр, оҕолордоохтор. Олор оттон олох детсадтан хаалаан интернетка, компьютерга баһарсар буоллар. Ону били холобура бэйэҕит даҕаны ипотека киирбэт иргити оҕолоргутугар сүбэ-ама буоларгытыгар бу сайты көрдөрүөм этэ недвижимость Якутский диэн ааттаах бу 2008 сыллаахтан бу манныттан мин бу тутуу тэрилтэлэрин рекламалара кинилэр бу хаама дьэ тутан киллэриэхтэрин сөп диэбит тэрилтэлэр бу аадырыска бааллар уонна манна сразу акциялар арааһынай таҕыстылар даҕаны размещадилар холобура бу 5 бырыһыан мантан ыла арааһынай чэпчэтиилэр акциялар мин толкуйдааһыммынан атыылаһааччыны былдьаһаннар оҥоруохтара тутуу тэрилтэлэрэ. Онно бу холобура Рыдзинского тутулла сылдьар дьиэҕэ уже акция оҥоһуллубута 5 бырыһыаннаах. Онно гынан манна дьоҥҥо үрдээх табыгастаах. Уонна бу Дома онлайн диэн саҥа сайт оҥордубут. Онно били любой атылыан баҕалаах, атылаһыан баҕалаах киһи киирэн босхо көрүөн сөп. Инне субтитрга тахсара буолла. Махтал. Дьэрэ уонна өссө көрөөччүлэртэн ыйытыы бар ду? Кимде? Кимде ыйыппат? Жалко бар. Оттон холобура маннык вопрос бар буола. Бэйэм сурулла сылдьар ипотека кредита холобура оҕобор көһөрүөххэ сөп дуу? Оннук. Ипотека именно договор конкретно ханнык киһилиин түһэрсиллэр. Чопчу биир киһи. Уонна чопчу холобура төлүүр кыаҕа суох буоллаҕына оҕотугар аатыгар көһөрбөккө эрэ оҕото кини аатыттан хайда баара төлүүр диэн сөп ону туохтаҕына Онну вариант дии. Уоннаттан ол төлөөн бүтэрбиттэрин кэнниттэн оҕо аатыгар көһөрүөн баҕарар буоллаҕына холобура биһи договор дарения диэн оҥоробут перевод оччону бу киһи ол залогун квартирата залогка сылдьар буола ол кредитин төлөөтө залога бүттэҕинэ Ол төлөөн бүттэҕинэ уже кэлэн биһиэхэ договор оҥотторон сөп. Оччо оҕотун аатыгар дьиэ көһөн хаалар. Сир буоллун, квартира буоллун барытын оҥоробут. Сөп, махтал. Өссө кимиэхэ баарый? Ыйытыы? Кимиэхэ да Баарын ким эрэ вопростаах этэ дии. Хуохта. Сөп. Оны точно пока время баар дааны бу сайты көрдөрүүм. Холобура бу Дома онлайн диэн аҥардас нууччалыы суруйдулар. Бу манна киирдэххинэ холобура Дьокуускай куоракка бу ханна дьиэлэр атыыланалларын хас биирдии киһи объявление киллэрэр. Бу тон объявление атыттартан уратыта диэн били киллэрдэхтэринэ саҥаттан саҥа объявление ааһан иһэр, били таблица быһыытынан бар. Онтон хуу манна уже картаҕа биир сиргэ биир квартиран онно атыыга турар буолар. Ол иһигэр киирдэххинэ маннык ханан турара төһө иэннээҕэ иин барыта үрдэ удобнайдык көстө сылдьар. Уонна өссө биир уратыта диэн, холобура бу дьиэ ханан турарын көрүөххүн баардахына картанан киирэҥҥин бу сразу ол оройуону көрүөххүн сөп. Бу дьиэ тас көрүҥэ хайдаҕын, бу аттынан десант, оскуола, театр баарын чисто барытын көрдөрө сылдьар. Дума онлайн диэн. Сөп дьэ, Олег Семенович кэлбиккэр махтанабыт. Үрдээх туһалаах кэпсэтии буолла. Сөп. Хас биирдии нэһилиэккэ улууска көхтөөх хоһуун үлэһит дьон олороллор. Кинилэр тустарынан билиһиннэриэххитин баҕарар буоллаххытына, биһиги биэриибитигэр кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, үлэ бириэмэтин кэмигэр биһиэхэ эрийэн тахсар буолаарыҥ. Эрийэр нүөмэргит 412 03 403. Эбэтэр электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ. Захар Иванович, түмүктүүбүт. Күндү телевизорынан көрөөччүлэр, бу биһиги иннибитигэр бүгүн сэриигэ, уоттаах сэриигэ кыттыбыт, үлэ бөҕөнү үллэн, умса төннө түспүт, убаастабыллаах ветераннарбыт кэлэн ыалдьыттыы олороллор бу бары. Биһи кинилэри өссө төгүл бу эһиги телевизорынан көрөөччүлэр ааттарыттан кинилэри бу кырдьаҕастар күннэрэ буола турарынан итиитэ истинигэ ардалыыбыт. Онно сүүс саас түгэрдэри кылыйа сүүрээдэр буолуоххутун доруобуйатын көрүнэн чэгиэнник чэбдиктик өйдүн диэн. Аныгы көрсүүгэ аныгы биэриигэ көрсүөххэ дири. Ааспыт кэм санаан Семен Николаев тылларыгар уонна матыыбыгар Никифор Семенов репертуарыттан «Күннэтэ күүтэбин» диэн ырыаны эдэркээн ырыаһыт Петр Кулаковскайы кытта бииргэ ыллаан ааһыаҕын. Бүгүн Петя төрөөбүт күнэ, онон киниэхэ туох баар үчүгэйи кэлэни баҕаран туран ытыс тыаһынан эҕэрдэлиэҕин. Уонна бу бүгүҥҥү биэрииттэн көрөөччү элбэҕи туһаныа диэн эрэнэбит. Туһалаах өрөбүллэри, таһаарылаах үлэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Саҥа күн ол аспыт сайына Сайынын саймархай салгына Сибэкки сиэдэрэй ыһыы Симэммит сири дойду кэрэтин Арай мин суохтуурум эйигин. Эн үтүө амарах бэйэҕин Ардахтаах силбиктээх күннэргэ Амарах бэйэҕин суохтуубун Күннэтэ күүтэбин күн курдук бэйэҕин Күннэтэ күүтэбин эн тиийэн кэлэргин Сүрэхпин оскутан, дууһабын манньытан Хаһан эн кэлэҕин Көх сайын күндэрин.